Mae gennym ni 7,000 o staff yn gweithio i'r cyngor, a'i gyd yn trio i wneud gorau dros bobl Gwynedd. Dwi'n gwybod Gwaith gorau 2017 yw tîm trothwy gofal. Gyflwyno Cwbr Goffa Dafydd Orwi i Wil ac Owen yn gyfartal. O fod yn darparu gwasanaethau, o fod yn ymateb i anghenion, o fod yn darparu cyfleon ar draws Gwynedd. Yr enillydd yw Linda Marie Jones.